Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam. Ndeq naon piram jaga boye video sini. Pokok ke kena selamat. Mudahan ya pada sehat. Terima kasih wah boye video sini. Dukung channel ini dengan cara subscribe, like, share, dan komen. Lamun araq cerita, lamun araq kata-kata gombal, om ya langsung komen, kirim. Molah ke punya video. Oke, jadi tengok-tengok ni lalu niti masih kadu tema saq uiq, kadu tema kata-kata gombal, kata-kata motivasi bahasa Sasak. Oke, kata-kata gombal saq pertama. Araq telu hal saq paling demen leq dunia sini. Naon? Matahari, bulan, kance kamu. Matahari untuk kenjelo, bulan untuk kemalem, kance kamu untuk selamanya. It's the motherfucking D-O-double-G. Kata-kata gombal saq kedua, pokok meq dengahan bae, bro. Lamun meq ndeq demen cek, meningkah boyen. Lamun meq demen, lanjut boyen, nah. Senyum ibarat susu bendera. Nikmat sampai tetes terakhir. Oh, no, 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 no. Oke, kata-kata motivasi saq keempat. Cinta memang terkadang menyakitkan, bro. Laguq sakit cinta ndeq perlu untuk ditangisi. Laguq untuk adeq endeng bahwa saq menyakiti ndeq pantes untuk dicintai. Kata-kata motivasi saq keempat. Ndeq butuh hadiah saq bermerek ataupun mahal. Naon butuh kenani? Hadiah cinta kance kesetiaan saq tiada akhir. It's the motherfucking D-O-double-G. Kata-kata motivasi saq terakhir. Irup sini ibaratna gunung. Saat kamu mulai mendaki sebuah gunung dan sampai di puncaknya, maka saat itu kamu harus mendaki gunung yang lebih tinggi untuk menaklukkan yang lebih tinggi.